Mayap agad panapon po kaya kayaman. At yuta na po king katlong Domingo ning pamon nyubling mebye. Kampeda po din kaya katamang pansariling kapag nasan kaniting misa, pakiabe tala po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po, the Brother Noel and Sister Jenny Pilaw, Brother Emmanuel and Sister Nerissa Trinidad, Sister Agnes Canlas, Brother Roberto Manalang, Brother Rosemary Manalang, Sister Rene Sofia Manalang, Brother Tomas and Sister Angelina Pangan and family, Mr. and Mrs. Arnie Torres and family, Remio and Lalin Galang, Irene Ginto, Adrian and Maria Lourdes Tapnyo, Arcel Boha, Luigi Galang, Carol Kembao and family, Crisanto and LC Malyari, CPC at CYM Santo Cristo, Cap Terence and Sister Rowena Napao, Luisa Magat and family, Joselito and Emily Briones, Avenida Nieves and family, Carolina Paras and family, Jane Nolasco and family, Edwin Cunanan and family, Muno David, Mr. and Mrs. Petronila Santos and family, Rico and Irene Mendoza, Mandy Di Marukut, Mon David Jr., Roel and Arcel Punsalan, LB and Mendoza family, Luz Gopez and family. Kapasalamatan na naman king Aldonang Kebaitan, Rome 1 Punsalan. Special intention, Belen Rodriguez, Tiffany David, J.D. Torres, Ariel Osepina and Joshua Joriel Macabali, Gemma Lumba, Emerito Barrera, Federico Mandap, Ning Torres, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Ding and Madel Pilaw, Dr. Hazel Ann Tumang, at Architect Alex Tumang. Para king malalagawang kapaldanan dari Oliver Pabustan, Merily Manalang, Janet Lacap, Rosel Montemayor, Charito Obsequio, Virginia Sumawang, Monica De Leon, Leonor Salazar, Mark Antonio, Belia Trinidad, Celia Lagason, Ranilo Deirit, Michael Alfaro, Espiridion Kayanan, Joy Manalo. Para king alananggang kapainawan, ning kaladwa dari Oscar, Luz Biminda, Emiliano Senior, Valeriana, Cesar, Carmelita, Reynaldo, George, Estrel, Monico Senior, Alfonso, Alejandra, Avelino, Marcelina, Ecelito, Feliciano, Isabelita, Celerina, Mandy, Eduardo, Diego, Elohio, Margarita, Olympia, Zenaida, Natividad, Ben, Iska, Benisca, Victor, Julia, Julieta, Ernesto, Aning, Bienvenido, Felicitas, Mario, Consolacion, Jose, Josepa, Monica, Monet, Monico, at ding maldang kaladwa king purgatorio. Ing kaya katamong kapag masasyan, panimulane po, ing kaya katamong kalaguran na Arsobispo, ilubos kagalang-galang, Torrentino G. Lavarias, Didi. Iay nga ewanan, hindi mo, umulan ang pagsaya.
Kilikinig pa po ng anak po ng Espiritu Santo, yung kapayapaan ng Ginoo manatili kay kayo. Kalugan ng kapatan, bilang pa magsadya, kaniting banal na kapag masusyan, harapan tala pa mo, kilalanan at sisyan, di kay katamong kasalanan. Ginoong Jesus, ikang papakayap ka rin masakit, Ginoo pakalulu. Ginoong Jesus, ikang mamatawad ka rin kasalanan, Kristo pakalulu. Ginoong Jesus, ikang babiking sarili mong biye, ban pakayapan mo kami at danan sikanan, Ginoo pakalulu. In Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluan na katamo, at yung pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamuan sana kimbi alanganga. Gloria in excelsis Deo.
kamo. Huwag paming mapamakalulo, tumula na sana nga muna yung balayan mo, busal ng may bayo ng pamipibye. Barin sablang may pamatulan kay Pangusablina, karela ng maligaya mong pamanampun. Manaya lang may punong kapanaligan, ampong kapasalamatan, hingaldo ng pamanyabling mi. King kapapusana ng panahon. Itihaduan mi, king kapamilatan ng Ginoong Jesucristo ng anak mo. Ang mabibiyang po magaring kampe mo, king kami itong aning banal na Espiritu. Diyos, magkaman, king alangang ka. Pamamasang ibat, king libro ring dapat daring apostol. Pengut nanalo na ning pekapunding pari ring apostol, nga nakarela, maigpit da kayong tintuan, kintuk nang kayong tuturo, tungkol kinlagyo ning taong iti. Lawan yu, nung nano ingke kayong depat, kinalat yun na king mabilog a Jerusalem, ingke kayong tuturo, at buriyo pang iparsala kaya kami, ing pangamatena. Nga nang mekibat Pedro, at ding aliwang apostol, kailangan ing pamintuan miyo ing Diyos, at aliwaring tao. Ing Diyos daring kaya katamong makatwa, pepasibayo neng miye Jesus. Kabatsing pinako king krus, tinasnening Diyos king dani ng wanan, ban maging pamuntok at talapagligtas daring tao. Ban kanito, miko oportunidad lang makasisi, ring Israelita, at tanggap kapatawaran, karing kasalanan do. Testigo kami, tungkol kareting bage, at antimurin, ing Espiritu Santo, ing regalong babyena ning Diyos, karing mapamintu kayo. Tintuan dalang na magsalitang pasibayo, kinlagyo ng Jesus, at layon da na lang binulos, meko lang kitmantula ring apostol, kingarapaning konseho. Uling ila, may yakit lang karapat dapat dumalan kaligaligan, king lagyo ng Jesus. Ing amano ning Ginoo. Pupuryanda ka o Ginoo, uling linigtas mo ko. Pupuryanda ka o Ginoo, uling linigtas mo ko. Mo pepayin tulot ing tumulala king kakong kabiguan, ding kanakong kalaban. O Ginoo linigtas me ing biyako king kamatayan. Mo ko inabe, karing padulong na king kutkutan.
Pagkantayang kapuryan ni Ginoo, ikong sablang tapat, iyo kakalingwan pasalamat, king lagyo ng banal. Saglimu ingkeyang mua, kabang-kaba ingkeyang ganaka, karas ning bengi, mapalyaring ating luwa, dapot datang ing tula. Pakiramdaman mo ko sa o Ginoo, at malunos ka kanako. Ginoo, saupan mo ko, inalilan mong pamanerak, ing kanakong pamagsalbat. O Ginoo, kakong Diyos, parati kong pasalamat kaya ka. Pamamasang ibat, king libro ning kapahayagan. Ako, Iwan, mikametong kong pamipatilip at dimdam ko ing siwala daring dakal at laksa-laksang anghel. Makapadurot la king trono, karing apat amabye lelangan, at karing makatwa. Ngarang magkantang masikan, ing korderong petera, karapat dapat yang tanggap upaya, pibanjan, kabiasnan at sikanan, dangal, ligaya at kapuryan. At dimdam ko lang magkanta ring lelangan at subanwa, king yatu, king lalam ning yatu, at ding at suking dagat, ding sablang lelangan, king mabilog asikluban. King makalukulok king trono at king kordero, miabyeya ing dangal, ligaya, kapuryan at upaya, angga king kapilan paman. Ngarang may kibat, ding apat amabye lelangan. Amen. At migsakabla, ring makatwa at simbande. Ing amano ning Ginoo. Cristo sinublineng mebie, ingginuning sablang lelangan, papakiti ang pakalulu, karing sablang balayan.
ginuman tabiya ke kayo. Pamamasaking maya pabalita, agpang kang San Juan. Pasibayo yung pepakit ti Jesus, karingalagad na, king pampang ding dagat-dagatan ng Tiberias. Pepakit ya, king atikaniting paralan. Mia Beabela, ri Simon Pedro, Tomas, ing mayayaos kambal, Nathanael, ataw Kana, Galilea, ding anak ng Zebedeo, at ding adwapa karingalagad ng Jesus. Nga nang sinabing Simon Pedro karela, manasan ko, tuki kami keka, ngara naman kang Simon Pedro. May kolat sinakeking bangka, dapat alalang arakap na numanasan king kabuka sa ita. Inyan sa slagneng aldo, at yu Jesus king pampang, dapat era akilala ring alagad king ya Jesus, nga nakarela, anak, ating kayong ikwa, ala ngarang may kibat. Sinabi nakarela, ibaldugye ing lambat king dane ng wanan ning bangka, at manikwa kayo. Bildugde ing lambat, at ere agyong isaka uli na ning keraklandingasan. Nga na ning alagad apakamala ng Jesus kang Pedro, ya ing ginu. Panamdam ng Simon Pedro king ya pala ing ginu, sinulod na ing imalana uling lubasya at linuksuya king danum. Dapot sinadsad lang makabangka king pampang ding aliwang alagad, at guguyod de ing lambat amit mungasan. Ela masyadong malawot king pampang, mga dinala na yarda mo ing dayura. Kasakara king pampang, menakit lang uling, ami babaya, at asan na makaderang ampong tinape. Nga ng Jesus karela. Magdala kayong mapilan keni karingasan na arakapyu. Inya sinakayay king bangka Simon Pedro at ginuyod niya papunta king pampang ing lambat amit mong mga ragulasan. Dinalan lat 53 gana. Eya mesira ing lambat agyang marakalla. Nga ng Jesus karela, may kayo keni at magalmusal kayo. Dapat alame itong man karela ame nga askinutang keya nung ninuya, uling balura king yaing ginu. Linapit ya Jesus at kingwane ing tinape at binyene karela, at antimurin dingasan. Itiya ing katlong pamipakit ng Jesus, karingalagad kay bat ng sinubling mebye. Inyang may kapagalmusal na la, kitna ni Jesus si Simon Pedro ngana, Simon, anak ng Juan, kaluguran mo ko migit kareni. Waginu, balo mo king kaluguran da ka. Nga nang may kibat Pedro. Sinabi ng Jesus, pakanan mula ring kakong biserong tupa. Kitang ng kadwang ulit, Simon, anak ng Juan, kaluguran mo ko. May kibat siya Pedro. Waginu, balo mo king kaluguran da ka. Nga ng Jesus, ingatan mula ring tupa ko. Kitang na king katlong ukdo, Simon, anak ng Juan, kaluguran mo ko. May lungkot siya Pedro, uling may katatlo na kitang, kaluguran mo ko, at may kibat iyo.
Ginu bahalo mo ing sabla, bahalo mo king kaluguran da ka. Sinabi ng Jesus, pakanan mo la ring tupa ko, ing katutuan sa sabyan ko keka, inyang kayanakan ka, ika ing mibablas king sarili mo, at lalakad ka nung nukabisang munta. Potang matwa ka, iyat-iyat mo la ring gamat mo, at aliwayay miblaske ka, at midalake ka king lugal, ay eka bisang munta. Sinabi na iti, ban ipabalo na nung makanano yang Matei Pedro, at munye kaligayan king Diyos. Pangasabi na niti, nga ng Jesus, tuki ka kanako. Ing maya pabalita ning Ginoo. Manatili kayo pong makatalakad. Kumusta kayo po? Masaya ako pa kayong pangakatoliko yo. Masaya ako pa kayong pangakristyano yo. Totoo. Hindi pa sasabihin yung upo ngayo, baluta mo, yan naman panay. Yung kayo meron sa tampunto, masakit, yung manatiling tapat, yung kay katamong kasalpantayanan. Masakit yung tutuking tapat king apong Ginoo. Kaya yung Ebanghelyo kay katamong dimdam, dening apostol, apeni muna ng San Pedro, balutamo mete Jesus, pinakuri king krus, at nila magmalunda. Nanong gewara, nanong Pedro, manasan ko nga na. Tuki kami, nga ng pang-apostol. No, tatandaan ng tamo. Anyang muna na lang ausan Jesus, deng alagad. Iki na lang, manasan lang. Lalong-laro na Pedro, Andres, Juan na po yung kapatid na Santiago. At anyang ausan na lang makanyang tuki ko kanako ng gewara. Likwanda yung pamananasan. Likwanda nga ni gana-gana. Tinukila kang Jesus. Ngayon Jesus, meteya, ingisipan da, ng gawan da ngini, magbalik laki talikwanda. Nanilikwanda, manasan. Akalingwanda, anyang inaus na lang Jesus, inaus na lang manasan tao, to become fishers of men. So this time, babalik laki tan dati. Jesus, detanganala, makapagmulalay ng bilyari ngayon. Ulimpe ka masakit kung biyena ng metong nga tao, yapin itang pagtaksilan na ka, detang liguran mo. Yung pagtaksilan na ka ng taong binyemeng lubos, yung sarili mo kaya. Pagtaksilan de, likwan de, pepaburen de. Ewari, Pedro, nande pa, lumbeses, ewari, kaya biya na ka ng taong ngayon Anyang mera kapyal Jesus, na sinabi na, kaya magkakilala yan, ana. Pilan banwa na lang kayabi. Masakit po ito, Pero nang giwana ng apong Ginoo, alam patugot, papakit na yung sarili na kaya. Katlunan na kanong beses, pamipakit ni karela. At anyang pakit niya yung sarili na karela, nanong giwana. Penasakit na lang, penyabyana na lang, sindo na pamurin. Aliwa mo yung kayang lugod, ang pepakit na,
pepaki na naman ng kayang tiwala. Siguro po pilang beses din damyo na akong nagkaisa sa biyang kitang metong quotation, sabi naman kanya nitang metong taong sinulat kanita, a better appreciation than being loved is being trusted. Impe kaluguran ng Jesus, karing kayang alagad, yapi ni Juan. Pero iliway Juan yang inaus na. Nung inaus na, migtaksil mo naman kayo. Maragula pa mi kasala Pedro. Inaus ning Jesus. At siyang kayang pigkatiwalan. Yapoy mumunatan dilim Papa. At ang pasalamat ko po tang agaga na kay San Pedro, makasi kanya lo. Ulim po tang may kakasala ko, po tang akakikong kainan. Kung makayang mitatakutan uling kapilan man, naku paboren ni nga pong gina. God will never give up on us. O yan yung pepakit ng Jesus. Likwandering kayang alagad, pepaborende, but still, Jesus will not give up on His disciples. He will continue showing them His love. And just like Peter, nang gawa na, dininam niyang pamikatagon, bang kanita, ibayo in kayang commitment, king kayang sarili, kang Jesus. Mangako yung pasibayo, bayan tuki, pasibayo, kang Jesus. Sinimba kayo po niyang Easter? Sunday? Nino po rin sinimba niyang Easter? Easter Vigil. At din tapong metong agewang magulaga kanita. Easter Sunday. Nung pong makagising kayo. Kitna na kayong among. Niyang migbisay. Sa sakwilye sa tadas. Nga na. Ewari po. Sasalpantaya kayo kung Diyos, ipang mayupayan doon, miglalangking banwat yato. Sasalpantaya kayo kang Yesu Kristo. Sasalpantaya kayo kang Espiritu Santo. Maniwala kayo kay Santa Iglesia. Binayutala po rin pangako tamo. Binayutala. At inimpami bayo tamo ngayon ni ka rin pangako tamo, munang-muna papasyag tamo, ating tang Diyos, nakapilan man, nakatamo kalingwan. God will never give up on us. Nanay patuto, o ini, may labas niya naman yung pabanwa, may tipunta na naman, mangakuta na naman. Nga pong ginuwi, sasawa kay katamo. O yan ang kay katang Diyos. Balo na yung kay katang Canaan. Balo na yung kay katang pamikasala. Pero kapilan man, nakay Chepwera. God will never give up on us. He will continue showing us His love. O ining maya pabalita, ake katamo, pagmasusyan, kaniting misa. Na nga pong Ginoo, balo na ika ako itamungan. Itamo maging tapat ka rin pangako tamo. Nga saat, kailangan talang panipasariwan. Kailangan talang babalikdan. Kampeni kay katang matibay kasalpantayanan na yung Diyos kapilan man nakatamo paboren. Na yung Diyos kapilan man naka antimawaring isuka. Antabayanan na ka, isundo ng papakit ing sarili na keka. Metong po sigurong balikdan mo naman pangako, den punta lasawa. Pero na po rin kasalpisang banke kayo kini. Talo po, duwala yata. Okay. Babae lalaki yata. Napipuwaga na kakini, kayo mo naman may ngako kayo kay ngapong Ginoo. Anyang kasal kayo. Iwari po ating kayong binye, sing-sing. Isulod may ting sing-sing, antimon tandaning kakong lugod at katapatan keka. Siguro po iwata tandanan ito niyang binye ito. So po tang anniversary po ulitan niyo ito.
At po tanggawan mo ini, ulitan mo yung pangako ngayon, ganakan mo, iningke kang sasabyanan kay pangako ngayon, kaya perfect. Pwede yung magkamali yan. Po, ako na yung kahit pakiramdaman ko lang kakasal ko po, tang kakabit data sing-sing. Kasi po, sabihan na, sulit may sing-sing, antimon, tanda na ng kanakong lugot, ikatapatang ka. Pero subok-subukan mong magluklokwan kawanyan da ka. Ala ko pa naman pundindam makanyan. Kasi itang pangako yun, may asawa, maging mabiya kayong patuto, king lugod na ng Diyos. Lugod milalako. Kasi yung lugod na ng Diyos, mawala. Huling makasalalay, kay ngala. Makanyan mo naman po yung lugod yun. Alang kondisyon. Yasad, potang maging mabiyek ang patuto, kilugod na ng apong Ginoo, you will never give up on your spouse, your children, your family. Huling makanyan niya lugod ng apong Ginoo. At kaya ni taya kakit mo naman ang piyalimbawanan ng kay katang patron. Kaya kayang liban na biye ang timon talasawa, she never gave up on her husband at karing kayang anak lalong-lalo na San Agustin. Talagang inantabayanan Pero sa time, balo ko may buisit siya. Huling, at inyang pekyabayan babae. At sinabi na kaya, patsemelikwan yan, makuha kayong baling niyan. Pero, pekyabayan niya pamuri ng kayang anak. Lugod na ang gaking katatulyan, may natili ang lupa na ning lugod na ning apong Ginoo, Santa Monica. Ene ke lingwan ng kayang anak. At balutang, dinuman ng lulugod kalupa na ning apong Ginoo, itang kayang pagnasan, mo yung may pagkalub, sobra pa, yung ibiyan na ning apong Ginoo. Pagnasana mo, Santa Monica, na sana maging katoliko yung anak na. Mo yung maging katoliko yung anak na, maging santuya pa. Na metong yung maulagang talaturo at piyalimbawanan king Santa Iglesia. O yan ni Santa Monica. At nung ating tandibusyon kaya, o ito yung kaya katangapusan, etasusuko. At syuta mo king banwa ning pag-asa. Jubilee of Hope. At maralas, darandaman niyo kung sasabihan ko, itang definition na ning hope, iba't kang Saint Catherine of Siena, kitang aldo, Fiestana. Sabi ng Catherine of Siena, hope is the irrevocable refusal to put limits to what God can do. Ing kapanayon o pag-asa, ya pinitang alam patugot sa sakwil tayo in tukso na itali tayo gamat ing apong Ginoo. Nanti mawaring sabihan tamong ala na yung agawa ing apong Ginoo. Balo tamo ng kami kakasala tamo naman kanini. Laway niyo po yung eleksyon. Nang kahit dandaman mo rin alwa, talagang ala nang malyari kanyan. Makanya na yan. Bala mo dyan nga pong ginulay nga karapat. Tutoy ta? I don't think so. Ato yung panagkat ng kikatamo ning apong Ginoo. Wa ating malilyaring pamikasala. Wa etamo maging tapat ka rin pangakutang. Pero yung apong Ginoo ay atok nang mamantabi kikatamo. Ang gapot ang itang kayang kaburian, yan sunlag kimbiyatamo at busal da rin kikatang komunidad. Habang kikepunan din, yung tungkol kim pangako, king kasal. Ating ko pa pong metong agewang pangako, ikayong talasawa, lalong-lalo na re lalaki. Yawari po, ating aras, ne? Baloy po retang aras, baloy la po, nalaretang aras. Nanla? Nang kayo no papangasanting ne po, ting kulay ginto, walang kayo ting kulay silver, ting aliwa, cents la pa, ne? Pero namburin na sabihan nito. Iwari po tang ibiyela ring aras kimbalang metong,
nasasabihan nyo, tanggapan mo reting aras, na anuman yung pagkalub na ning apong Ginoo, gamitan nini para kasaplala ning pamilya, agpang king kaburyanan ning apong Ginoo. So na anuman yung tanggapan, magobra ka, pati resweldo, kailang pamilya rin. Kutanda kayo po, kayong magsweldo. Talo po rin talasa wala lalaki, tasyo rin gamat yun. Talo po. Kutanda kayo po. Yung talasa wala lalaki. Papakit yung resweldo, yung ka rin asawa yun. Papakit yung resweldo, yung ka rin anak yun. Kasanting nung king familia, potang migsweldo yung ning tata, at suya ka rin tipunan o rin anak, o ini tuong, o ini, mitas kung 200 a month, kes ken kanako sweldo, o ini, i-adjust tala rin budget tam, o ining gastusan, o may dagdagan ka nga 10 pesos sa bakal kanyan. Santing na po itakit may budget. At hakit siya ka rin naning maulaga. Siguro po nung gawen tayo, mabawas yung corruption. Ang palagay. Halimbawa, keng gobyerno, senator ka, congressman ka, governor, mayor, councilor, potang may biyayang cheque, lukluk kayo, o inintatanggapan ko tong na. O iningastusan tamo yan eh. Santing na po hatani-tani. Nang palagay po, siguro nung gawan tayo mabiyeya ang apong Ginoo busal tamo. At malagwa yung panamdaman tamong at tsuya ang apong Ginoo. Dening alagad, anyan datang Jesus, ere kilala. Pero, anyang atinyang depatan, king waning tinape, at binyene karela, may bukla la panimanman, yapin, ing apong Ginoo. Potang mabibiye tamong makanyan, para kay sarili, na para kimbalang metong, sa slaging lupa na, ng apong Ginoo. At potang gagawan tamo ita, kanita tamalyaring maging tapat, king, kay katampang ako. At potang daraptan tamo ita, we are open, we are transparent, pumilubin demonyo. At marayo, may kapamagtaksil. Uling, makaltola, deng babiyan na ng apong Ginoo. Pero oras sa likot mo lang, masakit siya po ita po, tamanakit kang mantong ka reserba, pigastusan. So, duwan taking apong Ginoo, na sana, bendisyonan ding pengari. At bendisyonan na naman. At ang tabayanan din ng kapatid tamong tatagal. Para bang kanita, ilang mo naman, dala nanay ng apong Ginoo in politika, kaya katambansa, bane pakit ng kayang lupa, kapamila tanda, renim boboto tamo. Amen. Sa salpantaya ko king Diyos, sa panglubos mayupaya, linalang king banwang pong yato, ay kang Yesu Kristo ng anak ng bugtong ang kinutamo. Pengagli kung upaya ng Banal na Espiritu, bibay kang nuwa na Mariang Virgen, lina sa lalam ng upaya ang Poncio Pilato, mipakoy king krus, mete at mikot-kot, tinipaya ka ring mete, kigatungal doon sinubli ang bebe. Pepaitan siya banwa, makaluklok, wananin Diyos, si panglubos mayupaya, iba't ka rin magbalik yan naman kete. Bano kung ka rin mabiye ang pong mga mate. Sasalpantaya ko king Banal na Espiritu, king Banal na Kapulungan Katolika, king pamin sa makding banal, king pangapataw na rin kasalanan, king pangsublirang mayring mete, at king biye alanganga. Amen.
Manalangin tamo king girutamong Yeso Kristo, para karin sablang babye patutukaya, king karelang biye at apostolado. At nga tamo sumabi, sino bling may biye Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mo. Ginoo, ding apostol mo, may nasanla kay bukas, at alalang arakap, papanatilyan mo, ing tetaganding sabla mong apostol, ngining kasalukuyan, amagobrang balamuwari, alang bunga, inya ngaming manalangin. Ginoo, era ka akilala ring apostol, maralas, emi akakit ingat tsuka. Dinan mo kaming kamalayan, ingat tsukang kayabemi. Inya ngaming manalangin. Ginoo, ngening kasalukuyan, ing lambat ning Santa Iglesia, kakatmuyang pasibayo, karing taong iba't king mabilog ayato. Emoy paintulot, ing magisiya, ing lambat, nune, dinan mong lugal ding sabla, ipanalangin mikeka o Ginoo. Ginoo, antimurin ngening kasalukuyan, karing dakal alugal, ding tubod mo, mibabalan lang magsalita king lagyo mo, pamintuan da kasana ring kekang talapatuto, imbes na ring tao at ipanaral ding alang takot, ing kekang amano, ipanalangin mikeka o Ginoo. Ginoo, ring alagad mo, usigan dala naman ngening kasalukuyan, yugsiyayo sa aking kasukulan at labis panasakitan, dinan mong tetagan maging tapat at mibata king karelang kasakitan, kambening tula, ipanalangin mikeka o Ginoo. Ginoo, ding komunidad ming Kristiyano, kaya bening kabilugan ning lelangan, at danan da kasanang ligaya, dangal at kapurian, ipanalangin mikeka o Ginoo. Ngeni, aduan tamo yung sarili tang kapagnasan. O Ginoo, mayap ingat kami keting kayabe mo. Ikan kay kaming sikanan at tula, ngini at manggamang kapilan.
kapatid, manalangin kayo. Kanitin kay kayo at kakundaon, matanggap para pa ng Diyos, mayupayan totoo. Hoy, paming malugod, tanggapan mo la ring yaay na keka, nimbadala kapulungan mong magsaya, bani kaming dinin mong dalan, kinganti kaniting tula, kamtan mi nga langanggang ligayang bubunga na, nimpamanyobli ng mibiyang Kristo. Itiyadon mi, kapamilatan ng Kristong kinumi. Ang kinu mantabi kay kayo. Itasyulare ang pusoyo. Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Tuniping karapat dapat ang pong matulid, sukat ang pong makakapos, impuryo ng pong pasalamatan na ka, kapilan man ang pong nukarin man, o Ginoo, lalong-lalo na kariting panahon, amiyay Kristo, ingkay kaming Paskwa. E napikakunwan dinaw ng sarili na para kay kami, at pamilatan na kami nga lampat na kingarapan mo. Bisaman mi daw niya king sakripisyo, tapos ngini, yung korderong biyahin king krus, mabiyay kapilan man, at ene mate pasibayo. Inyasat, maglapo king tulang daralanan iting Paskwa, ring sablang tao king mabilog ayato magsayala. At mo rin, ding sablang upaya ang pong anghel ning banwa, darit laking ligaya mo, alantok ng ngamingan pupuri. Ikapin ng banaloy pa, ikansibol ng sablang kabanalan. Ulinita pa ni kapumi. Itugtog ng espiritu mo, anti mo intitipang ambun, kareting ahin mi. Ban pabanalana la. At para kay kami, gawa na lang katawan, ampong daya, ng ginuming Heso Kristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksilan niya. At bayon ako sang lupdinaw ng Biena, kimpamaylasan pong kamatayana, kinwane in tinabi. Pepa salamata nakat pinuri, piraso na in tinabi. At dinuang ni iti ka rin disipulo na at ngana. Kunan niya iti ikayungan at mangan ng kayo kaniti. Uling iting katawan ko, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batan ng apunan kinwane ang kalis. Pasibayo, pepasalamatan na kat pinuri. Dinuang na iti ka rin disipulo na at ngana. Kunan niya iti, ikayungan at minum kayo kaniti. Uling iting kalis nindaya ko. Indaya nin payo, ang pong alanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo, ang po para karing sablang tao. Ban kanita, ipatawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti, ipamigaga na kayo kanako. Pasyag tayong ining misteryo na ng kasalpantayanan. Ikaw
Inyanga rin kakanakan mi o mapamakalulungig pa, ing kamatayan ang po yung pamanyubli ng bebye, darawon mi kaya iting tinapin ng biye at iting kalis ng kaligtasan. Lain ni pasalamatan kaya, impepaliran mo kaming matapang talakad, king harapan mo, ban sumuyo kaya. Ikami na sanang may sulusulo, king katawan ng pong daya ng Kristo, tipunan na kami ang timong betong, ni Banal na Espiritu. Ganakan me o ipa, ing banal na kapulungan mo ang makalaganap king metong ayato. Ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Florentino at Pasiano din kay kaming obispo, kangamong arning kay kaming kura paroko, ding sablang obispo, pari, releyos at magpari, at ding sablang susuyo, king banal a kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi aminuna ng pepaynawa. King pihong kapanayan ning pangasubling mebye. King pakalulu mo, idala mula at ding sablang mayangu na biye. Ketang masalang harapan mo, pakaluluan mo kamingan. Gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biye alanangga. Ban kambening man na Virgen Maria, induning Diyos. Kambenang San Jose, ing esposo na. Kambering nuan mong apostol, Santa Monica, ding sablang banal, ami biyebiyeng kalugod-lugod keka, king keka baning panawun, apuriyan ang punapaligayan da kasana, kapamilatan ng Jesucristong anak mo. King kapamilatana, kambe ng pong kaya, kagum ni Banal na Espiritu, sablang parang kalampong ligaya keka, o Diyos panglubos mayupaya, manggamang kingalangangga. Kimit ng lugod at kapanaligan, maawis tamong ngayon, kaya katang kaluguran na pa. At nga tamongan manalangin. Ikabos mo kami kay sablang Maroko, pa. Balagod mong pagkalubing kapayapan, king panawin mi. Ban king kasupan yung pakalulo mo. Bitimawa kami parati, king pamanalipan na ng kasalanan. At may kabiyos kami nga lang kasasagkulan, king sablang kaligaligan. Kabampanayan ang pampagsadyan mi.
impanyatang ng mipnong ligayan, ni dalapangapos may, Yesu Kristo. Segpami, yung kinumaya sa Kristo, sinabi na karing apostol na, yung kapayapan lalakwan ko kay kayo, yung kapayapan ko, babiye ko kay kayo. E mo sana po balikdan din kasalanan may. Noon yung pansinan mo yung kasalpantayanan na ng banal na kapulungan mo. Lain may pamayapan ng pompisan metungan, agpangking kaburian mo. Ikang mabibiyan po magari, manggaman king alanganga. Yung kapayapan yung kino, mantabi sana kapilan man kay kayangan. Matula tapo ngayon ipakit, may kakametong tamo king kapayapan ng Kristo. Kayapan po kayo. Yung kordero ng Diyos, yung malalako, king kasalanan ng yato. Luwala rin mayaws, king apunan ng kordero.
Manalangin damo. Hoy pami malugod, lingusan meng mipnong lugod, ining balayan mo, ading sablang birian mong mibayo si kanan, kareting banal na misteryo. Pagkaluan mula sanang mipaligayan, alang kapupusan, kimpanyatang ning pamanyubling mi. Iti aduan ming kapamilatan ng Kristong Ginoo. Duklok ka pa po sa gulig, maya pabing kaya kahingan, Viva Apong Monique! At siyempre pasalamatan tayo po yung kaya katang Arsobispo, yung pamamayan ng oras kaya katamong ini, yung kanakong tauling piyesta, yung kaya katamong parokya, bahay kumilipat kay ngaliwang assignment. At salamat kang apondong at tiwala na pagkatiwala may kanakong Mexico. At ngayon, pagkatiwala na yung maragula parokya po yung guwagwa. Among thank you, king tiwala. At siyempre rin kapatid na pari, iyamong Floran, palagi tayo pong kaya antabi Kenis. Thank you king South. Iyapong Norman po, iyapong Norman. Iyapong Fran, palagi tayong abitan mo naman. At kaklase kayo po, iyapong Bong Romano, anyang 2019, anyabang at Choco US, sinopa na ako, Kenny, iyapong Bong, from Nueva Ecija. Iyapong EJ po, siyempre yung kabalenta mo. Iyapong EJ po, ang po pa iyapong Edgar. Tanga na akong kopya, ano kanya miro? Malilito na ako sa tutupo. At pasalamatan kaya naman po, siyempre, yung kaya katamong Fiesta Committee this year, dinedicate na po yung sarili na para malimuna kaniting kakatang katatagan. Sister Nida Manalad, ang poreng Abena. Siyempre po palagi makasuporta yung PPC, at Chimbel, PFC, panimuna na po rin Miasawang Chris, ang po pay Rona. At then pong CPC, Karen Chapels, thank you very much. At ditang kaya gana pong minambag, ang pong mag-offer, ngayon pong bingin rin mag-sponsors, the Brother Noel at Sister Jenny Pila, Brother Emmanuel at Sister Nerissa Trinidad, Sister Agnes Canlas, Brother Roberto Manalang, Sister Rosemary Manalang, Sister Rene Sofia Manalang, at Brother Chris and Sister Rona Gomez. At kaya kayo po, may kiyago mo naman kaniting kabengyan, dakala salamat, king balang metong kaya kayo, Viva Apong Monique! Nagitalakat na po para kintaw din bendisyon. Mag-connection ba pa, Chepes? Opo, manatili tapa po ka na makaluklok. At atintamo second collection para king seminaryo. So dagdagan nyo na po para ka rin kaya katang magpari. Do, kaya hindi po kaya katamo at intanang makalugngening metong Christian from Santa Cruz, Maragol. At kaya pong finance, papalede kaya pong pondo para supportan na rin kaya katang magpari. At hoping this year po, kaya katamang parokya, baka lungubla rin mga apat. Metong mag-senior high, ang poret ang junior high. Yan. At pagka nakakunan po pala bukas, alatapang misang abak Tuesday po yung tutuking misa tamo. At kay iba't po, siyempre, piyesta tangin ni Reta pong alambalong puntalan, pwede ko pong mamasyal kayo ng gulot, King St. Ambrose Hall, karin po makayapag, yung kaya katang dita kapisulus-suluan. Do, kay iba't na po ng misa tamo, at yung tamang prosesyon, ditang magprosesyon, kay ba't diretso kayo hanggang itomba tayong taunang apong murik. Yapin na po yung final salvo. So, thank you po. At sana pin po misane tamo kare second collection. Actually po, every third Sunday, tintang second collection, karing miyaliwang pitatungkalan. At kay ba't pang kanyan po, patsepalipin piyesta niya mong piyesta. So, thank you very much po. So, bayo po yung bendisyon, buri ko yan naman din ang maya pawaras at kapasalamatan, yamong Arnie. Huling magbubne po kanyan. Kaya
aluang kay, aluang parokya. So, nung nanuman po, itanga paki ng kayapan, kay kayo, yasanang isundo at lalong palabungan. Impundarat ang kanyan, ene po kalupang apong arne. Uling ene man po gagaway nga pong ginumparewong pareho. At indarat ang apari, ene man pumunta kini, banta maintain na mo yung gawa ng amo. No. Po? Kasi nung mag-maintain niya mo, kung papunta lang kini. Po? Bala maintenance siya mo. Itsyoya kini, at pag nasanta mo sana at panalangin, na sana nga pong kino, mag-obraya pa kapamilya ta na banta, lalong palabungan nung nanoing lakwa ng among. So, tala po ko kumpara. Uling, alane manggewang pareho ing apong gino. Ikayo po buri yung ating kong kapareho. Nyayo ko po makumpara. Sa yapong arni, 6 years, pepakit may lupa na ng apong gino kay kayo. Patapon datang yapong diksi. Yung apong ginupakit na neman ng lupa na kapamilatana din kayang pamakipaglakbe kay kayo. Kadwa, pasalamatan na kayo po karining kay kayong sao para kay seminaryo. Actually po iniya po ba't kako ini? Ba't siya pa po kay katamong Arsobispo kanita, palisiya ini, iya pong Oscar Cruz, God bless his soul. Ba't siya piyesta ating koleksyon karin parokya at dala po king seminaryo. Kailangan niya pong kailangan ita, uling suporta tayo ita, lalong-lalo na kareng magpari. Ewari po ang ating magpari, po ang ating may ordinan. May nakit na kayo pong ordinasyon? Wala pong ating may ordinan, kay ba't tala ka diyeng rektor, sabyan na kayong obispo, kagalang-galang ang obispo nga na adwa na po nimbalayan, ingordinan niya yung lalaking ini. Nang kayo may bukungkutang nanwaring gewanan ng balayan, kentao ngayon ni. Ngayon po ating ko nga sabi, ba, pengademia po yan. May miya kami pong koleksyon. At antabayanan miya, at antabayanan miya pa. Okay? So, akasabi kayo po yun yung kakatamong seminarista, sabi na, ating pangatlo ka nung high school na may tanggap, lungublakan yan. So, maging apat lare, seminarist tayo, Kenny. At ipong kupong kayabing ini, kaya riyari na pangking Holy Apostles, John Paul Toting. Taga makabebeya po, at magisteya ka ako kanyan, pilan bulan, kaya na papuret ang atlong mayari pa kanyang kay seminaryo tamo, apat la, maging deacons la po after some time. Kaya naman po June, detang anam, mawardin na kanyan, maging parila. Panakapla po, kareng katang anam maparing mag-retire. So, dintang anam maparing mag-retire ang po ang ating may ordinan. John Paul po, pharmacist niya po. Andyang yari na kayong college, palyari kayo palungob, nung ausa na kayo ng apong Ginoo. Kasi may po, salamat yung saopyo, isundutang manalangin para bukasyon yung kakatang Archdiocese especially. Salamat po. Talakad na kayo po. Yung kinumantabi, kaya kayo? Idukoy la po rin buntukyo at adwantamo yung bendisyonan ng apong Ginoo. Huwag paming maganaka, ilapit mula ring sablang tao keka, keng kapamilatanan ng pakalulo mo, at gawin mo lang mapaminto kapilan man, karing kautusan mo. Itawdan mi kapamilatanan ng Kristong Ginumi, at bendisyonan na kayo nga ng Diyos sa lubos mayupaya, higpa, ampoy anak, ampoy banal na Espiritu. Igmi sa mayari ni, umetana king kapayapan, Alleluia, Alleluia. Happy Fiesta po kay kayo.